Foar Gerald van der Belt wie justerjûn syn lêste jûn as direkteur fan Cambuur. Hy giet oan de slach by FC Twente. En lit datselde Twente no krekt de lêste tsjinstanner wêze fan Cambuur mei Van der Belt oan it stjoer. Wat as Cambuur skoart? Is dan juichen of hoe giet soks dan? Ja, dan juich ik zeker. Dan juich ik zeker. Ik heb sowieso een Cambuur-hartje gekregen de laatste jaren. En ik ben gewoon nog in Cambuur-dienst. Wat ik het belangrijkste vind is dat Cambuur goed voetbal speelt. Dat ze hier straks weten dat we in Cambuur in Leeuwarden goed voetbal kunnen spelen. En sa draacht Van der Belt foar de lêste kear in Cambuurstrik op besite by in klup. Hy lit dus no syn nije wurkplak sjen. En dat is allegear krekt wat grutter as yn Ljouwert. Dat is al in hiele tocht. Zo. Ja. Op de kopse kant, hè? Nou, het is allemaal veel groter. En ja, een heel professionele club. Het is een topclub en dat merk je aan alles. Die moet ik straks, krijg ik die overhandigd vanuit het Enschedese. En daarmee ben ik officieel een tukker geworden, zeg maar. Dêrnei krijt Van der Belt mei in soad bliidskip syn nije Twente-strik. Skoot hy foar de lêste kear oan by syn Cambuur-kollega's? Is hy efkes co-kommentator by Omrop Fryslân? En sjocht hy syn Cambuur troch in goal yn de lêste minút mei 2-1 ferliezen fan Twente? Het zag er allemaal prima uit, 1-1. Ik vond het ook verdiend op dat moment. En ja, zonde. Hij kon niet verliezen, hè? Wie er ook won, wie er ook zou winnen, hij won altijd. En ik tink oan dy earste 2, 3 maanden dat ik echt tink, wat in kwaliteitsman. En dêrnei is it allinnich mar bleken dat it allinnich mar kwaliteit wie, Gerald van der Belt. Ja, dat vonden wij een goede kandidaat. En wij kijken natuurlijk ook rond. En ook als wij in de bestuurskamer zitten. En ook toen wij hebben de eerste wedstrijd tegen Cambuur gevoetbald. En nou, wij hadden wel goed contact met elkaar. En ja, dan is 1 en 1 al gauw 2 en hopelijk 3. Ik kijk met heel veel goed gevoel op de jaren terug en nog even en het is voorbij. Maar ik stap hier vanavond heel trots mijn auto in.